From yuh know. Mi seh yuh cyaan tell mi nothing. A yuh tek up mi money. A yuh tek up mi money. Mi seh weh yuh tek up mi money for dat? Mi seh weh yuh tek up mi money for? No. Weh yuh tek up mi money? Mi don't have no money. Wake up. Oh, what is? Oh, what an idiot, man. Oh, Jesus. Yo, man, idiot. Hit that subscribe button and don't mek mi have nothing. Oh, what is? Rasta Vlog, Rasta Vlog. Hello everybody, wah gwaan yo? This is Daddy Rush Dem coming to you again with another spectacular vlog video. This week vlog video, mi have a prank fi Rush Dem. Always a tek set pon mi. So guess what? This week mi have something plan fi him. This a one a go push him to the limit. Jesus. Him a sleep now. So mi a go out deh and mi a go mek up some noise and wake him up and try irritate him. And when dat man deh just wake up, yuh know, him miserable. And to see how much him can withstand. Remember to like, subscribe, comment, and share one. Have a good one. Talk to you in a little bit. Oh, what is? Why yuh come in as a counter and have something for, man? Eh? Why yuh come in and counter and Yuh know seh mi a sleep and yuh a mek up so much noise in here. Why yuh come in and counter and give mi back yuh remote, man. Give mi back yuh remote, man. Give mi di thing, man, youth. Give mi di thing, man. Give mi it. Give mi something now. Eh? Give mi this. Relax yuhself, yeah. Mi drop yuh computer, man. Yuh try give my computer, Buju. Give mi dat, man. Mi drop dat. Yuh think mi afraid fi drop it? Mi drop dat. Yo, put up my computer now, sir, because mi not even laugh right now. But my laptop, watch out, man. Hold that. Suppose to mek it drop. Hold that. Your Honor, hold mi. Stop that. Stop tek set pon mi. Stop tek set pon mi. Oh, what is? Stop tek, stop, stop. Things dem Stop tek set pon mi. Stop. What dem suppose to put. Stop tek set pon mi. Tek up di laptop out of Stop, stop tek set pon mi. Tek up di laptop. Mi nah tek out nothing because from mi wake up yuh deh yah a mek whole heap a noise and yuh tell mi all kind of something, mi nah do nothing. Yuh nah do nothing. Mi nah do nothing. Imagine yuh know seh mi work. Yuh know, mi nuh waan hear nothing. Yuh know seh mi work and night. Just tek up di, just tek up di, just tek up di laptop. Mi nah tek up nothing. Just tek up, look. Mi nah tek up nothing. Mi nah tek up. That deh pon di floor. Mi nah tek up nothing. Mi nah tek up nothing. Tek up nothing because yuh know seh mi work last night. And yuh just waan come tek set. No, it's not about discipline. Yuh just waan start something. Mi nah start nothing. I just discipline mi a deal with. Yuh just waan start something and mi nuh deh pon dat right now. Things and yuh throw this and yuh throw that, yuh drink, yuh left that. So guess what? That's all mi a do. Yuh know? And a matter of fact, mi have something, mi did have something put down pon di table, yuh know. And mi miss it, yuh know. What? Mi seh mi miss something off di table. So what dat have to do with mi? And mi and yuh alone deh. Well, no bother with dat. Mi nuh know what yuh a come a talk bout right now. Nobody nah come here. Yeah, well, no bother with dat. And mi and yuh alone. Mi seh no bother with dat. Mi and yuh alone. No bother with dat. Mi seh yuh alone. Eh? Sir, yuh hear mi a seh now, please no bother with dat. Yeah, mi nuh fi, but then so what? Yuh can't accuse mi of nothing because yuh know seh mi nah touch nothing fi yuh. What yuh mean mi can't answer? But alright, mi have $100. And mi put it down right yah so last night. Mi know mi put it yah so last night, and a mi and yuh alone. Yuh try go look fi yuh money. And a mi and yuh alone. Try go look fi yuh money. So, mi nah look fi nothing because mi a ask yuh, please, sir. Mi ask yuh please, just put back mi money. Try go look fi yuh money. No, because mi nuh know, mi nuh, look, this a di last thing. Try go look fi yuh money. A di last thing. Try go look fi yuh money. A fi thief. Try. Dat mi never expect yuh fi thief, especially thief from mi. Mi never expect yuh, if yuh So a thief yuh really a go call mi? If yuh want something, yuh better yuh did ask mi. A thief yuh a go really call mi? Mi seh, if yuh, then alright. If mi and yuh deh. No, no, mi nuh waan hear nothing right now. Yuh really a go look pon mi and call mi thief? Yuh hear wah mi just seh? Thief! Yuh hear wah mi just seh? Mi seh, mi have mi money and mi put it down deh so, Thief! And yuh tek it up. Mi know yuh tek it up and yuh cyaan tell mi nothing. But yuh know. Mi seh yuh cyaan tell mi nothing and yuh tek up mi money. Yuh really a go look pon mi and call mi thief? Mi seh, wah yuh tek up mi money for? No. Wah yuh tek up mi money for? Mi don't have no money. Mi just wake up. Mi just wake up. Tek up mi money. Nobody else a come yah. How mi fi know who yuh a bring in yah? Mi nuh bring nobody in unless yuh try go look some. Yuh try go, yuh try. Mi know yuh a talk bout right now. Mi seh, mi need back mi money because if mi nuh get back mi money, mi a carry yuh laptop go a pawn shop and sell it and get back mi money. Mi a come out a yuh place because mi nah go stay in yah, yuh a go call mi thief. Nah, but mi nah go stay in yuh place and nobody call mi thief. Because yuh know seh mi nah touch down fi yuh. Dat a di last thing. Di last thing weh dem ever see mi touch fi yuh. Money. Yuh hear wah mi seh though? Put back mi money, a dat mi seh. Put back mi money, a dat mi seh. Lose yuh laptop then. Mi really believe seh a thief yuh a call mi though. Check yuh pocket then. Check mi, mi check yuh wallet. What, mi a idiot? Yuh must a idiot because mi nuh trouble yuh money. Just, so, mi And yuh lost yuh own money, a cyaan mi, mi nuh touch yuh money. Like bout touch money. Touch money. If yuh willing fi lose yuh laptop, give mi back mi money. Yuh cyaan touch my laptop. Wah mek mi cyaan touch it? Mi fraid? Yuh cyaan touch my laptop. Mi fraid? Mi fraid? Yuh feel like mi fraid? Try wah yuh a going about touch my laptop and go look fi yuh money. Go look which way yuh misplace yuh stuff. Mi misplace nothing, I just, mi don't touch yuh stuff. Mi don't touch yuh stuff, sir. Mi don't touch yuh stuff, so please, please, just nuh bother wid this. Like, mi deh round deh a sleep. A sleep, mi a sleep. And yuh come round yah and mek one bag a noise. Yuh come round yah and tell mi seh bout how mi touch yuh money. Money! Anyway, and the next thing again. Every time. No, man, yuh nuh bout no next thing because it seem like seh duppy deh pon yuh or something. Like, yuh just come in yah and accuse mi and all kind a The next thing again, everything, yuh go in deh so, yuh tek off the toothpaste cover. Watch out. And yuh left the That a yuh, a yuh always dem sitting deh. Yuh tek it off and yuh Yuh always a put on stuff and yuh nuh know, and yuh waan come blame mi. That the next thing mi a Go and look fi yuh stuff dem, yeah, man. Next thing mi a warn yuh bout. The next thing mi a warn yuh bout. And mi nuh waan mi have nothing inna. Yeah, man. Because first of all, As from now, mi just a go stop come back up yah because mi nuh deh pon all a dem sickness. So, mi cyaan so, come. So mi a go stop come in. Yes, yuh a tell lie, pa. Yuh tek up the money. And mi start talk to, because guess what? Alright, mi keep Yuh a tell lie pon mi. Mi a tell no lie pon yuh. Mi a tell lie pon yuh, pa. Mi a lose things. Then go and go look fi yuh stuff. It is not me. Yuh know seh mi never yet thief nothing from yuh. So mi nuh know how all of a sudden yuh a come a call mi thief. Like, thief? Really? Thief? Well, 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 mi a better yuh seh yuh lost it and Mi nuh lost it. Mi nuh lost nothing. If yuh seh yuh lost yuh stuff and yuh ask mi seh, alright, yuh lost $100 and yuh want mi fi help yuh out back. Mi coulda simple do that. Mi coulda seh, alright. Yuh coulda simple ask mi for it. Yeah, just cut everything. Mi a go, hear wah? Mi a go put on mi clothes and mi a go draw back yuh money and give yuh yuh stuff. Because mi nuh deh pon all a that right now. Nobody nah go come call mi thief inna dem place. And guess what? Yuh see when mi give yuh back yuh money, mi nah come back in yah. Mi a go stay a mi yard. Mi nuh haffi drive come up yah. Mi a draw back yuh money. Less whole heap a argument. Mi a go draw back yuh money. Whole heap a argument. One thing weh mi nuh put up wid, never yuh tek trouble things weh nuh give to yuh. Dat a how mi teach yuh dat. Yuh hear wah mi a seh right now, no? Mi nuh, yeah, just cut all of di long talking right now. A deh so yuh must start from. Just cut all of di long talking. Because mi nuh tek none a yuh stuff. Mi a go go a di ATM and draw yuh stuff right now. Mi seh, mi a go go a di ATM. No, mi nuh waan hear nothing. Don't trouble things. Mi a go draw. Give to yuh. Mi a go draw, mi a go draw, go call mi nuh thief. Yuh nuh haffi go nowhere. Yuh nuh go call mi nuh thief. So mi a seh yuh nuh haffi bother draw. Mi nuh care bout all a dat. Mi a go give yuh money. Cause guess what? What? Prank. How long yuh been a mess wid mi and a mess wid mi? So guess what? This time mi haffi find something. Long time yuh a tek set from mi, so guess what? Rush Dem Vlog. Thanks for watching. You can watch more videos down below on the left. But don't forget to hit that subscribe button on the right.